E januari aña aki a inicia e di shete grupo di reforma social. Binticuatro hoben a pasa dor di cuatro luna di entrenamento militar. Solamente diescuatro tabatin e perseverancia pa cumpli cu e programa. Dilanti mayornan orguyoso, comandante di kazerne y tambe minister president e hobennan a ricibi nan certificacion pa cumpli cu un di e fasenan mas pisa di henter e trayecto di SVT. Esaki tabata e momento special cu a tuma lugar pa yama e diescuatro hobennan di SVT bon bini bek. Ta un momento hopi emocionante pasobra e hobennan ta di djaluna nan ta den den mondi un pase final hopi dificil pasobra cu hende nan ta binticuatro shete den mondi drumi den mondi bisa nan cuminda tambe nan ta haya den mondi y nan a cana henter Aruba pa cu den un siman di tempo y bo ta wak tambe hopi emocionante emocion tambe den nan cara pasobra cu nan a logra e tabata un parti cu tin hobennan a kibra. Pero despues di un siman nan a logra y un bunita welkom nan a haña di henter kazerna. Aangezien ku semper mi ta ta operacioneel parti groen ku ta den mondi ku militar so, apart ku esaki ku ta parti otro social mas tantu ku e gainan aki, e ta un ervaring otro ku mi mester a neem over anto pa e switch tabata algo otro. Pero e tabata hopi great tòg pa eksperensiá esaki, sigur sigur. Komienso na e ta algu nobo pa nan, e no ta algu bo ta siña na kas. Anto direpente bo ta bin haña poko hende ta grita bo, bisa bo ki pa hasi. Pero langzaam nan ta bayendo kuné, anto nan ta komprondé pakiko nos ta hasié. E no ta un kos ku bo ta hasié pa gewoon pasobra nos ta disidí ku e ta siña ta bai. Pero e ta algu ku nos tin ku mustra pakiko nos ta hasié. I si abo hasi algu bon, nada no ta bai malu. Si bo hasi algu malu, outomátik bo ta haña un di mi instruktornan ta biri pa bo. Sigur kuater luna ku solamente djeskuater di e bintikuater hóbennan por a kompletá. Ya, promé logro ku mas di hopi tempu. Ya, a ta ta duru pero ta bal la pena. Mi ta sinti mi mes hopi bon. Mi ta sinti mi ke bai mas p'e tambe. Ful e aña mi falta un mas pa bai mi diploma man, mi ta bai hali tambe. Mi ke bai traha busca un trabou bon, anto por ta sigui skol tambe pa mi por kaba mi skol busca un bon trabou. E tabata tin un meta den su mente. Ya, gewoon mi yunan ku mi mama, se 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 mi ke hasi nan orguyoso, pasobra ya, mi tin hopi tempu kaba nan a bisa ku djis de desapunto so mi ta duna mi hendenan, anto sa ke mi kier, anto esaki mi ta logra, anto mi a logr'é i mi ta bai sigui p'e tambe. Mayornan orguyoso di mira un kambio grandi den nan yu. E diferensia ta hopi grandi i mi kier bisa publikamente kon orguyoso Ami ta di mi yu pa su perseveransia, pa su determinacion cu el a demostra di tin. Y mi ta contento, hopi contento cu awe mi por ta akinan hunto cu tur e otro mayornan y tur e otro muchanan con su compañero celebrando, regocihando nos mes pasobra e ta algo grande pa regociha. Nos ta, ami ta hopi contento y cu nos por ta celebrando su primer logro. I konfiada ku e logro aki lo ta e fundeshi ku lo yuda nan pa konstruí un bida nobo. Nan lo ta homber di balor, homber íntegro, sostenedor di nan famia i nan lo bira hopi útil den e sosiedat. Mayornan hopi agradesido ku nan yu awor a haña un di dos oportunidat den bida. Mi ta wak kara nan kontentu, nan ta hopi kontentu ku nan a haya nan baret. E paret ta signifiká ku nan a perseverá, nan a perseverá e kuater lunanan di kazèrna ku ta e parti mas difísil i ku esei nan por logra hopi den bida. Si nan perseverá nan por logra nan metanan. Awor e hóbennan ta sigui e fase di un entrenamentu pa nan por drenta merkado laboral. Grupo ocho ta inisiá na ougùstus i ya kaba ta reklutando pa esaki. Hóbennan entre diesocho pa bintikuatro aña sin diploma di edukashon sekundario por apliká. Pa mas informashon por yama 522 5352.